Siyafotana. Nzana nani apha ekoneni? Siyafotana apha. Ndiyamfota lo sisi, ndifuna ufota. Asoloko nobabini kwaseshutini pia babini akangashuto. Kaloku siyathandana, we are family. We are a family. This is my uncle, a trouble uncle. Problematic. Trouble that has no solution. No solution, problem. Stop nonsense. There's no solve for X here. Yeah. Solve for X. Kukho laa nto iyala movie yalapha eSouth Africa phaa Netflix ekhala laa mntana uba akayithandi indlela wabanjwa ngayo esinini. Aninazo nina zonto apha. No shame. After you always voice out how you feel and ngalamzuzu. So if umntu in a certain way, you always voice it out and say because I feel this way. Kaloku kuthiwa abadoda nina Brazil yabadominate abantwana setini. And bofu kwale series wethu akho nto intimate about the series. It's just isitutsho nje. Sensitsho xa iCamera zi-off. Ngabili kisa. Family uyayibona yasiwazi njani? Akho nothiki. Ngabili kisa. Nami nangokunomeri sasibhizi phaa zange kubekho nalo. Uyafana ngathi uliya zange asibhaqe. Zange sibone. Uthi igqiso unciba. Nenzi ngani? That means anikwazi uactor. I-acting kuyibone phaa. Uyabona actor. Wena ufuna esa scandal wena ufuna esa scandal. Funa i-acting ibe phaa. Beti sumenyana Hayi. Bili ndoda ubone ya kubilwa yenzeka le. Uyawuthi uactor ube ubukelwe ngabantu nalapha. Nabaya. So, khamba on. We are set. So we're shooting finale episode for season 4 today. It's been a ride. It's been nice. It's been everything. So that's why we humble up. That's why everyone is here, because we're closing the season. We're gonna see you again, guys. When we see you. Cheers. Iyakhetha wedwa. Khamba, how do you feel? Donwabile bra. Yabona ngiqala ukuzapha na congress wona nembulala ukhamba. Bona sike na happy ngoku yebo. Xa ufike wena kuba khona ingxaki. Donwabile sozakho ingxaki. Yes. Anincanya ke le taki. Ngolile le yambulala uliya le half gate uliya le command. Ya tahamba. Ngithenga apho ubethu moya kanti uzigebhe enkulu ezathi xa. Khuluwa. Right? Ngihamba ngesikhezo. Antomaskezo, libali into ayenza kuliya. Nganiwe phakathi khombisa indawo ethengisa ibhiya. Indawo ethengisa ibhiya. Yeah, basosela ibhiya ngizobanosela le. Komani ke siyami kanti forahamba kanti ethi inyaniso ne awukho back kakhulu. Indawo ethengisa ibhiya. Yasathatha amandla ngokathini. Nathi tangapha. Komani krene kanti ethi inyaniso. We are set. How do you feel in the final episode, Ntwana? I think this one is alokwenzeka ngoku yimeda. Meta ne? Film mntakwethu. Sishota nje eza we forensics sizojonga uba ngubani besenza le meta. Nakatjani. Buda 4. How do you feel Ntwana yami nge-final episode? Great manangu 8. Yeah. Otherwise ngokuthi 8 kule ndawo sineku. Nakatjani msiyana? How do you feel so far nge-final episode Ntwana? Konke lena yi top notch. Yeah, naku no driver wethu. Simthandayo. How do you feel nge-final episode Ntwana? Yeah, I feel good, man. The sun is shining. Serious. The rain is raining. Yeah. The wind is winding. Yes. The storm is storming. Yes. Uzawuphela usithi in the eye is eyeing. Kame where the eye is eyeing. Damka ku.
Director. Yeah. How do you feel ngefanele episode namhlanje? I feel good. Yeah. We do need the rest. It's been a long time, you know. Yeah. We do need the rest so that Siokwazi Pindes create plan again for the new season. Yeah. So yeah, I feel great that both game I'm not going to break. I'll be working on as a director and as a Yes. No, thanks, my brother. Nak. Yeah. How do you feel today in the final episode? I feel nice. Nice? Nice. Hi man. One word, nice. Tonga utya yonke nice. Nice. Tonga and delicious. Nice and delicious. Usato. Simrer. Lovely. Unjani mntanam? Good, how are you? Namhlanje kuthiwa yi-final episode ne? Yeah. Ithi director xa ithetha sayo-creator more njungjinctions. Yeah. You know njungjinctions? Yeah. Like refresher. More of them. Yeah. TV. Yeah. Apparently. Eventually something like that. Ndola TV kapi. Exactly that one. Ndola TV kapi. Ikapi i-TV yakhe apparently. So if you has la TV kapi, more of that. I believe or director is gonna be bringing more fire, more everything, and more of juice. Yeah. Then you turn around, man, that people didn't expect. Fire. How do you feel, guys? The final episode. Siva kamandi ukufa. Wena. Asibabona benjina nathi siyajabula kodwa ke. So sawudibana ku season 5 sit abo suke mama. Season 5 ngibana kushuka Brother J. Okay. Brother J. Yeah. Okay. Nguzwezwe mina unomazwe. One and only Zezwe. Hey, our new baby unja. Yaphila nami why you so down, bra? Like it's as if it's not the final episode. Kwenzeka ntoni? I'm down to earth. That's me. Like really as a baby. Sabona bhuti. Yebo. Lejani? Siyaphila kunjani? Hayi saphila. Yebo. Ayina kubona? Camakho. Acaba kuhle. Ungaka uthi ndiligqirha line shoes. Yanda sinjalo bagqirhamba inyawo. Macamakusha. Kaloku mna ndilile la gqirha lawudala. Okay. Ndiligqirha lika Google. Ungubani igama lakho Google? Iyeza liyanyanga. Namhlanje uyaba sishaya i-final episode. Oh. Namhlanje siyamvala uShuka Mama. The reason simvale ku-54 is that sisahamba siyohlala phansi siyo-creator more. Okay. Yeah, because siyabona ngokungathi khona nje kancane into engathi siyaqhela. Yeah. Uyayibona? So ngoku sihamba sayo ku-drawing board. Yes. Siyaphinde Camakho. Basithokoza abantu abadala nabo abantu abadala baShuka Mama. So ngoku siyocinga more direct ihlale phansi icinge sibuya ngento strong. That's us. Sibuya ngento strong. I can't wait. Season 5. I can't wait. So nabo abantwana bami. Asicamakusha abantu abadala. Siyacamakusha. Makuthetha ubumnyama kuvele ba. Uluka. Ndim loni ufuna ntoni ke ngoku. Siyacamakusha. Sabonana ku season 5. Slice. Slice unjani yam? Yeah, good bro, I'm kunjani? Yeah, good to them. How do you feel the final episode? I'm Ayan, my first 8 years, I'm a sound man behind the scene of Shuka Mama. Yes. I'm glad that we're behind the scene. So otherwise I'm looking for season 5. Yeah. So far so good. Vegetable based with rice. Rice balloon was a tinaka on the track and Zimbabwe. Natsok, dank umfowethu. Cheslele. Njengeplayer. Yeah, how do you feel mngana? Njengeplayer, le match namhlanje yafana nezinye match ezidluleyo. Yeah. And nezizayo zofana wala khona itshintsha sibethe ngephese eyiwani. Yeah, kabaxelele mthezimani. Ayindaba utshaya intsango. Akuthaywa ntsango. Ayondaba utshaya intsango. Ayindaba utshaya intsango. Iyashukwa mama. Yasetyenzwa ngoku ayindaba utshaya intsango. Nazok. Yaphela season 4 Shuka Mama. Select 5 ngo isihlanu impama. Aw last episode la episode ufumanise kuba yokugqibela kuthiwa yifinale bangathi udlala efinal eChiefs nePirates bangathi izawinwa yiPirates. Yiyo ke ngoku. Yiyo le mntana. So ngoku uthi into ethiwa liqwela. Yeah, siyayivala ngolhlobo. Uyava ke ngoku. Uyasibona kwisizini elandelayo. Unganinonyebelezeli kuzaw. Yeah.
Escama simpika kumethi njana lo undo kwasimzansi akalo plus anatubusuku bonke makale namba utabuki jazi ube manzi panzi ashama tamana manzi matamana manzi matamana manzi ngela kwacha mnandi adi mnandi uzanishuka mama Yamanyam, bulela mani ngathina. Wena ngingabonakali kwanti na awusangoya appetit hayi ke asimnandi eburazi ni grand ngela le asibana wariphathe ushuka mama umnandi Ya umnandi. Nakajani Ngothando, awusiphethe ngothando bese. Kamnandi ne. Niyam enjoy ne rumors. And simenzela abakune emayuyu. Asichama gusha abantu abakhulu. Mntanami kanjani? Standard. Uthini ushuka mama umnandi? Umnandi yambukela mkhuluwa wami. Okokoko. Mabakubona. Fire. Nakanjani? Never die. Nakanjani ke mfowethu? Danko. She love the people. Danko. My lord. Shuka mama. Njengoba sikubaleka sekuzimela. Sithenga apha ke guys for lunch, sithenga apha lunch. Kokoko lunch sithenga. Abantu bakashuka mama. Bakanibulise nje ubulisa nikuthi. Unibulisa. Shuka mama please. Danko. Hey boy. Kuyiwaphi pa? Ayazi? Abayebukela ushuka mama abantu. Uyambukela wena ushuka mama? Unjani ushuka mama? Mnandi ne? Sharp ke twana. Unibukela phi mina? Ubukela nto noshuka mama? Uthini shuka mama? Ay. Ubani lo uthi ngibani umfunayo? Luthi stock. Bakane. Ayi ungxaki. Ungxaki. Oh, uthini wenza nto ungxaki? Yathuka. Uyathoka ungxaki. Thuka ba? Ntukuliya. Thini thisa hey, hayi ke ngoku. So uyambukela shuka mama wena ne? Oh, yenza ntoni mina? Tenza amakhosi. Dithi inkathi senza amakhosi. Ithini? Qamaka. Sharp ke twana. Time. So, ufike ku season 4 apha. Yeah, xoko la. Yeah, ufike season 4 ndiqale pha ku 3. Yeah, bengiqhabe part time wabo 4. Oh. Full time. Oh, kusistar. Istar Kusistar kaloku le season uyibulele lesi. Okay. Ya ngoku ngisajimela lezayo season. Ukhona nakwezayo? Yajimela. Yabona uyafunqulwa khona ungayenzayo uyatyelwa into enziwayo. Inqanqo yetapile bekumagxini. Yebo. But enjoy kodwa. Yo hayo umdlalo dlala kamnandi nabanye abantwana. Hayi kakhulu. Dlala kabanye sidlala kamnandi. Sejani. Awufana liyahamba ayashiya insha. Dabuziyani. Hayi. Kudala lapha, ubuye ku season bana. Hey apha ndifike ku season 2 bora yam otherwise ya kuyasebenzeka. Njebe ngathi kudala ngani no season 1 lapha. Osokushutwa no season 1 eqhuba nje mna andikho yabo mina ndizofika kanye ngelixesha kungena kuphuma kukaSgebenga season 1 uSgebenga so ufika ndizofuna uSgebenga yabo so that's season 2 ungena noSgebenga wena ya ufika ndaqala uSgebenga xa kulapho ndizofumana khona uLiya. Okay. Yeah. Otherwise asiyapusha kubunandi yabo. Nazo-ke final episode season. Final episode siyayisonga le season. Uyabo siyayisonga season 4 siya ku season 5 enjonga andifuna uxoxa ku season 5 kuzaba mnandi but kulena episode kuphuma amabibi izigaqa nazo-ke kubi Danko. Udada uzocenga umsebenzi iyabuya. Bazawufuna uyazi ke bayakukhumbula mos. Uyabuya ayawubuya. Ngiyabona nizogxotha ungqaka. Yomqhwaba. Nemalo bhuti. Zoqhwaba uba abuye. Abuye. Hayi lo wena kan convince abuye. Akaqobe. Bathengele ichips abantwana. Akazobuya kutsho mna. Ungubani wena ungongubani wena apha
Umntana Mntaka ba? Andibazi ngutatamko. Ba tatakho. Awuba utatakho. Kodwa ndingumntana nomntu. Amsho nguliya unabo ubuliya nyana obuthile. Kodwa liya ngilufuna mna. Yakufuna kanene. Oh niyafanelana okay ngotatakho niyafanelana. Niyafanelana. No. Oh ufuna ngiliya wena. Uyi upgrade camera. Kaloku mama umdala. Oh yeah umdala mama uyi upgrade. Kaloku ngowakho ngifuna. Oh. Kaloku wena unomntana. Ngantwana amagresa ndwanikwayo apha. Umuntu wamosibini. Yo naza ingcono no. Ngowami wena. Ngomuntu wonke wena. Hayi balonke ngithi ngiyayibona nje ujikelele ngqo. Letha lapha endlini. Abala abantu bakho. Umuntu wami ndathi cheze. Ndathi Pangela. Ndathi Liya. Ndathi Ncaka. Yabona ke ngokwena iyeza nakwe mama. Yazi mina Tamsiyane into endingayithandiyo apha into bangabana abantu apha bayabafumana abantu akumntu nganamntu apha but ndimndedwa mntu nje akani suka nshate ntoni director ndimazi xa ebhala uvela skipe into enomntu phakathi tu anandlu hey andazona amadlala aphi kodwa ke one day ndizokwaziwa Awuthathwa ndim sibana ngxaki khona ndisisipewini mina ngalolo ngexesha ndizakuthi beka besifubeni kamama I think the grand esifubeni kamama umntana ninganxise kulamabele uyeke lokho kukhalaza ngano zakhalaza beza kumana umakhalaza yiprank I miss him. I miss my brother so much. Oh, go El Nabile. I love him so much. Oh, ngiyamthanda ke sana. Uzosigqibela ilunch lo muntu namhlanje. Oh, you know you want? No. One person. I don't like. Abuye. I miss him. Uske wathini wasesigebeka namhlanje kwenza kanoni ngawe bra? Illuminati nawe. So inenzekayo ne. Kubanzima xa kwenza i-final episode so namhlanje senze i-final episode so you need andibele la way ndoyikise because andoyikisi muzima ndila way ibonaka baye yeah so ngondizama la character ukuba ndoyikwe because funa izinto zibe straight final episode namhlanje ka season 4 okay nango silinde ilunch then sogqibezela usebenza into esiyicelayo ku season 5 usiya abe nendlu abe nemedi usiya ubheja bakabe nendlu uTamsiyana sibone nomfazi wakhe bakazanyela okay no into soyenza le belo umhlalapi akajoli Mntana asazi mix asazi kati asazi nja mix no it's fine so angifake pha kusima mhlambi ngakudumindo ngakudumindo apha nothing lento simi nje behamba uyohlala kwaba and osoloko beclean bobabini osoloko bebahle bobabini ngakudumindo akulingi yakumtshana akulingi senzani video apho kanti ivideo oh mntanamu Wata utukutuma Thuna emntana hayi aphekelwa apho khona into engenzeka ntoni Bethuna babe intombi benza nje ngumafungashi xa indoda ibinguye umafungashi ndinekhalati kasi bayo uthina mntana uyabrata likomntana ndithi manditye komntana oh utsho mntanam ivarhi mama uthi wena akestek Balona ngqongqolo sabantu athi silent on set. Yeah, silent on set kanjani? Isizini ozenzileyo. Siku season 4 right ngoku so sifike ku season 2 mna. Balenza abantu abafike ku season 2 from season 1 kanti benibeke bani. Wena? Konfike ima bese abanye abantu bafana nami bengekho. Ulana umsiyana ufika ku season 2 ngoku umthela ngofika ku season 2 season 1 season 1 kwenza ngento Leah Sim Udani Mary
Yeah. Then ekupheleni ka season 1 kwazovela uLukhanyo uMes. Okay. So sasi5. So uLukhanyo veteran. Nomzamo sasi6. Hale kake ku season 2. Damziyana. Phela season 4 awuku season 2. Season 2. Xa ucika usakhunjula nyana kaDani. Omhlophe. Siyabuya no time. Kuthiwa makabuye uDana ake kuthiwa unyana yakhe makabuye. Makabuye man. But kaya kubuya uTime automatically. Sibuye soyi2. Siyacela man kanibuyisa uDani majida mashap. Celela uDani. So benisakhasa la xesha inumbers ekaxhumi. Yeah. Yabo bayiqalela bayigqiba ke ukukhathi sayibambile. Kwangena noDaba. Dafika. Season 2 now. Season mangane mana? Ngo2. Lanceda ingqusha FM. Athi makuthetha lo bhutani this. Yeah, andafika mina nami. Ngilapha ngokosibuliyana futhi. Hallelujah mina nami. So i-comedian ehamba amakapa ngokumntana. Yebo, yendaba qhafuqhafu. Nazonke mntana. Season kuthiwa uyi-veteran season 1. Season 1 episode 11. Saqala. Yes. Ndingumeza, nisengumeza nikachange. Yeah. Yeah, ngisenemehlo lenyena ngoku. Azange ufike lisakhona? Safika liseza uphuma. Nansi enqunqu. Yeah, new boy. Nevideo leyoqala. Umchabra, yakunyala. Season 4 wena ne? Hey. Ufike ku4 wena? Abe 2 qala kwami. Sizohlabela ekhaya ecaweni. Awuzogqama ku4. Hlabela, wathi 3 ngeza naye. Qavela ku4. Awukajoli nalena wena? Yes apha. Yes apha. Yes apha. Uyeza nqabi. Nangu Brooke walapha. Ngifike useason 4 kodwa ndiyaxela bagqibe bonke noba kushota ndiyazi bangani. Naqala ku season bani nobukela uSugar Mama? Season 1. Naqala ku1. Kudala nilapha ne? Hey, ayika 4. Season 0 mnandi. Season 1. Season 1 2. Season 2. Season 3 wena. Season 3. Umndodo imboza apha ya auditionayo. Sangaba audition bonke abantu. Andithi ndityalo nomazo ndithi yena umntana. Nothuke as an actor nawo ngomvu wena. Ndiyazifikela mina andiyazi video rise wakutyiwa man. Xolo. Jonga umuntu nomama wakho boziphethe komandi kwethuna manje. Xolo ndiyavlogga ke va. Uyabhulisha kodwa wena. Esisifo sami no. Yabo utya wedwa uyabhulisha. Suka umntana evasa. Sikufisting mkhulu. Yeah. Kwase pa one balls plus ne jingling chips. Lazonke manje. Yeah. Kanti oqada umntana kwevasa. Uvasa. Ubona umntana ufiti ubuza uba yinto lethatha. Zintoni ezi? Uthi wena ngamatapile nyaka. Umntana esithathu afika basilo chomsa. Amatapile kathatha mangaka. Amatapile inatsika. Makhulu mangaka. Ngoku umama uyabalisela eareeni. Ba hey. Unyana kwapha uncoma amatapile kananzi. Kaniyeke lento yovasa phambi kwawo kabani. Ubalisela chomsa. Athethe ke nonina ke ucaba makhulu nyana nje. Nonina athethe ke. Yo ndithetha ke lento yala masenda akhe ubani ba. Ndithetha ke lento yala masenda akhe. Akafihla la matapile. Ezicebo. Zinensi comedian ezikrwada ezawuphuma ngapha zinensi ntwana zam. Wonsothuka. Mfundisi akathuki bakhe kexhomekela. Yaxhomekela. Akuthuka mfundisi. Azo. Yes. Yiba nguwe. Yo. Hayi ncam nanam. Yo. Shit. Hayi. Ingathi uyilight. Hayi kodwa ithi uyilight. Yo. Mayingabi ngathi light. Yiba nguwe mina nami nazo. Yo hayi ke. Ukhawutha msiyani. Kumakhulu wami umchawu. Lo andithandayo umakhulu wami. So icompany yami ke nithiye ngesiduko sakhe. Nca. Yo, hayijo ngihlele mina nami. Ngiyangcolisa into yakho. Yeah, ikhulule mina nami. Nemini yayo le we. Nemini yayo. Ekusejani. Bro. Shap kunjani? Tena ulele kodwa usanovala isizini. Diniwe plus phumle ke ngo.
Yo lo mchiti. Ufila njani? Ufeyinte kayi2 bro, ufeyinte kwekuqala, ufeyinte kweyesibini. I feel abused. Okay, kwandimo obhalayo, but yeah, I feel abused. But guess the storyline, man. We had to basivale with a nice tone, yabo, and see bakuzokwenzeka no season 5 sishiya abantu bezibuza. So yeah, that's that. Yeah, so ke ngoku ebihluke ngantoni le season kulale edlulileyo. I think growth. I think ngathi growth. There's a growth in terms of acting, in terms of technically. I think that's the need about sisine growth. Every season silwela lonto kakade bakubekho into esikhula ngayo yabo. So I think sikhule kakhulu kule season man into ezininzi. Wena ubalekile usubscribe ibingu 100,000 ngoku sesileqa 200,000 ngoku. Xa nikhula ngokwe technical hayi bakhuthaza ba-subscribe masileqa no-million. Yeah, please guys must subscribe yini apho siyakhona ke siya ku-million. So yeah, sileqa 200 esesitsho msiyana. So surely sathi singena ke ku season 5 sibe sesimbambela 200 because I think we're sitting on 190 now. So straight nje ngala 10k sibambela 200k. So subscribe wani ke sikhuliseni le production yalapha eEastern Cape. Sisezawukhasa uqoba njengobuphi. Right. Oya million. Yeah. Yagezi sikoyenza million. Izanga kuzovela iglasses zamphaza la moshaka. Izanga ngena ezigubeni. But ke yonke laa nto ibithethwa ngumliyana guys esibabe ndingekho unyanisile liya unyanisile mfethu because guys from the start laa nto beyithetha is true njengo ndimqaphela ngosezogqiba and it's true yonke laa nto beyithetha guys. I don't wanna lie guys, le wenge yethu ke ma-Eastern Cape yabo dala mane sikhala sisithi ezwe zenzeka fair bujobhe so ke ngoku we are always ke nathi sithokoza sibulela we happy ngenantsika ngeresponse esiyifumana kuni bantu base-Eastern Cape yabo. So uyabona xa sihamba kwakwesidolophu niyasibonisa still uba laa nto yayo subscribe niyayenza na live xa nisibona nisubscribe apha kuthi masileqela umiliyoni ke guys. Waseniyibona mna kwezi seasons zi-2 kufaka urhamba xa izawuphela bonani ngorhamba bayaphela isizini uliya sezawufeyinta wasibona urhamba seniyazi. But yeah, season 5 surely is gonna be a different thing. Yeah, well, I don't think I'll stick up Londo or surely season because season 5 there's a lot of things. Abazuyiva mliyana shh. There's a lot of uzawuba yinantsika yi-superhero ku-season 5 nguye noskelem uzawuactor so uskelem uzawungu-Batman then ke nguleya bengu-Spider-Man we are saving the world at this time around ingathi itinarha izawuqhekeka so oliya ke bazabe zi-superhero so sizame i-advantages into entswambu uyayiqonda ningalinga niphoswe ke apha. Yeah, man. Thank you guys for supporting the channel, for supporting Eastern Cape Creatives, for supporting these actors, for supporting the production. We're doing this for us and all of us up at Eastern Cape. It's no longer about Tuli, it's no longer about Tuskelem, to song the Moi Kule Latina Nenzana Zetu. So I'm not having a production funding based on YouTube that is doing wonders. People are surviving through it. People are doing wonders through that production. According to Mumdati, we are PP for act. We have a big production as Eastern Cape. That's what we're trying to do. And there's more things that we want to do as a production, not just the Sugar Mama. There's a lot we're gonna put Payana. That means it's your chance when I'm doing talent of Funus Bonuku screen. So yeah, support the channel, man. Bon, Mumdana, Funu acting, you mean? I don't know, as a platform, yeah. Yeah. So when I'm Zalinja, we for a future. Thank you so much for season 4, guys. Yo, you really vala ngokwa. Hayi ayivalekanga thetha. Utheni thule andisiboni mna. Lo brana. Oh yeah, ndicubani icimile. So yeah, man, let's meet ku season 5. There's a lot that we should unpack back season 5 and season 5 uphumaneni because bazawungqama abantu babuze. Bathembise gawuthembise. Yeah, season 5 sizo announce soon. Bayazi no, most of the time break yet yathanda uthatha 3 weeks. So from season 1 bisenza lando beku break, season 2 beku break. We've been doing it as qalenza ngoku, so they know they just should be patient. Basilinde siyacela uyeza season 5 Lindeni now yeza Mlindelo season 5 now yes emzini wensizwa ya ndathatha Sugar Mama Sweet Mama Tango wena helele mama helele mama helele mama helele mama helele mama
Helele mama, helele mama.